Guys, jadi kita udah di atas lobbynya nih, di atas popit. Langsung aja kita jalan. Kita bakal selesai map ini, pokoknya harus sampai selesai. Oh ya, buat yang nanya ini mapnya di mana, nanti aku taruh di akhir video ya guys, jadi stay tune. Oke, jadi ya ini masih gampang lah ya, masih easy. Lanjut. Wah gila, susah banget ini, kayak lompat-lompat sendiri gitu. Oke. Ya jatuh guys. Nah, kok kita kesini lagi? Yaudah aku cepetin dulu guys. Nah udah nih, langsung aja kita lompat. Ya jatuh. Ulang. Nah ini aku coba lagi, pelan-pelan aja guys, bawa santai. Nah akhirnya bisa juga. Oke, next parkour. Wah gila, ini kayak jalan-jalan sendiri gitu loh. Ya jatuh. Oke, ulang lagi. Nah langsung aja, pelan-pelan aja guys. Ini sambil muter-muter gitu deh pokoknya. Nah udah nih, langsung aja. Nah, jadi nanti kalau kita udah pegang, bawahnya tuh langsung hilang gitu. Jadi harus cepet banget ini. Untung gue ya tadi nggak jatuh. Ya ini mah masih easy lah ya, masih gampang. Jadi ya gampang lah ya pokoknya. Nah ini gimana? Oh kita ngikutin orang aja nih guys, ngikutin. Ahai. Ya nyungsep kita. Nah ini ya udah biasa lah ya, kayak gini mah. Udah hampir jatuh. Oh iya, jadi ini tuh gamenya kalau buat anak-anak ya mungkin masih gampang lah ya. Kecuali Tower of Hell, itu Tower of Hell susah banget. Tuh, ini lagi. Ini paling susah sih kayaknya. Nah kan, so-soan ngide ini. Tuh kan mati mulu guys, jadi
karena mati mulu. Aku cepetin aja ya. Oke guys, jadi kita emot-emot dulu lah ya. Dari tadi baru selesai. Nah, ini tangga tuh udah sering banget ya aku lihat, jadi ya gampang banget sih. Aduh, hampir jatuh. Hampir aja. Ya, aduh. Aduh. Kayaknya sih ini detik-detik kita mau tamat nih. Ini tinggal jalan sebenarnya. Nah, ini Maze ini. Kita cepetin aja kali ya. Ya, jatuh guys. Kayaknya ini sih yang terakhir deh menurut aku ya. Coba aja deh. Pokoknya pelan-pelan aja deh. Nah, kan? Tuh, selesai dong. Thanks maksudnya. Oh, ini aku tahu ini. Bisa buat konten gitu loh. Lambat banget ya. Oke, makin lama makin cepet, gila. Wow. Jatuh.